Sangile kwakhona Masabela Mgama. Uhulumende wephondo waseMpuma Koloni udandathekile ukubhengeza ukubhubha kwabantu abasixhenxe ngenxa yezikhukhula zemozulu engenhlanga kwaphela eThwaxa eLiphondo. Ukanti amaphondo ohlukeneyo ayaqhubeka nawo amokana nemozulu engenhlanga. Ingala zomasipala wesithili sase-OR Tambo ziqoqeke ngokumandla imozulu yezandyondyo ezikhathwa imimoya ebhudlayo. Imizimba emithandathu ifunyenwe nakwilali yaseDracoline eMthatha noGaba omnye ufunyenwe kuTsolo ngakumlambo iBedlana. Bebelishumi elinesithandathu kwibhasi ekhukhulisekileyo eDicolini ngaseMthatha. Abafundi abathathu kubo bafunyanisiwe begxike emithini ekwimisinga iyehlela ngezantsi kumlambo ze bahlangulwa. Kambe ke akuphelelanga ekungeneni amanzi kwezinye izindlu, koko amakhaya ngamakhaya agutyungelwe ngamanzi ukuya kumaphahla. I-ofisi yenkulubaphathiswa yephondo laseMpuma Koloni iqinisekise uluntu ngelithi amaqela akhethekileyo akhutshiwe ukuqhuba nophando lokufumaneka kwabanye abantu abadukileyo nokwenza unako-nako wokuzinzisa kule nyewe. Unfortunately, 7 people have tragically lost their lives due to recent flooding emanating from inclement weather conditions in the province. These losses occurred amid intense cold and flooding conditions that have severely affected several communities in the province. The fatalities have for now been reported from various areas in the OR Tambo district municipalities. Kananjalo imimoya ebhudlayo KwaZulu-Natal iqikelelwe ukufika kwiikhilomitha ezilikhulu ngeyure nokungakhokelela kumonakalo omandla. Kulunyukiswe uluntu kwingingqi zamazantsi eliphondo neziquka iKokstad, iPort Shepstone, iMgugundlovu neUnderberg ukuba luthi qha kwihambo nanjengoko iindlela eziliqela zivaliwe. Isebe lezothutho leliphondo lithe uluntu olukwindawo ezikumhlaba osemathambekeni luyasuswa hleze izikhukhula zigaleleke yaye amaqela enkonzo zikaxakeka angxangile. Kwabenkonzo zolawulo lwezikaxakeka eRhawutini babalule abantu abahlanu abathe babhubha kwimpelaveki ephelileyo ngenxa yemililo, nto leyo ebenze babambe iphulo lokufundisa abahlali ngokumelana nemililo ngeli xesha lengqele eziqhaqhazelisa amazinyo. We are here to build community resilience and educate the community about the necessary preparedness in case of fire events. Lo gama kukwakho isihlanu samadoda amabini nabasetyhini abathathu abahlanzelwe liselwa kwingozi yeteksi kuhola wendlela ka-N2 echintsa eMontize. Umqhubi nomnye umkhweli bonzakala kanobomi. Nayo ke le ngozi yoyanyaniswa nemozulu engentlanga. Ukanti ke abenkonzo zemozulu kweli basame kwisibhengezo sesigaba sesithoba kumasipala wesithili sase-OR Tambo nanjengoko imilambo isaphuphuma yaye iziseko zophuhliso nentshukumo zoluntu zisemngciphekweni womonakalo nengozi. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC.